Apa yang sebenarnya terjadi di tubuhmu saat kamu rutin konsumsi daun kelor? Hari pertama, rasanya biasa saja. Kamu cuma makan sayur hijau seperti biasa. Tapi di dalam tubuhmu, sesuatu mulai bergerak perlahan. Hari ketujuh, kamu mulai merasa lebih ringan. Tapi yang gak kamu lihat, pembuluh darahmu mulai dibersihkan sedikit demi sedikit. Hari ke-14, lemak di pembuluh darah mulai berkurang. Aliran darahmu jadi lebih lancar dari sebelumnya. Hari ke-30, pembuluh darahmu mulai lebih rileks. Tekanan darah perlahan jadi lebih stabil. Hari ke-60, tubuhmu terasa lebih bertenaga. Sirkulasi yang lebih baik bikin oksigen tersebar lebih maksimal. Hari ke-90, tubuhmu terasa jauh lebih sehat. Kamu bahkan gak sadar, kamu sudah memperbaiki sistem dalam tubuhmu secara perlahan.